Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le haꞈ shaˉ la leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh shaˉ g'awˬ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh shaˉ g'a g'awˬ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ chi shehˆ hpehꞈ ve law le. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ le, ngaˬ hui puiˉ a ve shiˍ a ve, ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ taˍ nehˬ daꞈ chehˇ loˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ shiˍ ngaˬ shiˍ ve nawˬ cawˇ ngaˬ cawˇ ve taˇ k'oˆ chehˇ loˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh la paˇ neˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi lehˬ awˬ heˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la peuˬ le. Maˇ kaˇ jaw maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ g'a kaˇ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ dawˇ nyi loˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ le yawˇ hk'aˬ htaˇ ngaˬ hui geh ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, gu law chehˇ cawˇ law k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ aˬ miˍ haˉ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ ve yoˬ le. Zuhꞈ maˆ oˇ ve hk'aˬ hk'e te mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ meh le hk'awꞈ lawˉ k'oˍ nyiˇ maˬ yuˬ leh le, hk'awꞈ lawˉ k'oˍ oˇ ve vaˇ g'aꞈ a ve law le. Vaˇ g'aꞈ a ve hk'awꞈ lawˉ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ yuˬ leh, teˇ maˬ k'o hk'a jawꞈ hk'aw doˆ leh, teˇ maˬ k'o laꞈ sheh hk'aw yuˬ leh, moˇ iˉ kaˆ lawˬ kaˉ teˇ maˬ cawˬ law le. Iˉ kaˆ lawˬ kaˉ oˇ ve nehˬ maˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ lawˬ kaˉ maˇ shuˍ le. Iˉ kaˆ lawˬ kaˉ oˇ ve kehˬ daꞈ jaˇ le. Iˉ kaˆ lawˬ kaˉ oˇ ve hk'aw oˇ k'ai leh, a ciˉ naˉ kuiˬ naꞈ hk'e hk'e ceh kuiˬ k'ai leh, iˉ kaˆ hk'u chiˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ lawˉ ve vaˇ g'aꞈ a ve kaꞈ, oˇ ve iˉ kaˆ hk'u chiˇ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ tawˆ e law le. Hk'awꞈ lawˉ ve iˉ kaˆ maˇ tawˆ e la, iˉ kaˆ maˇ tawˆ e law le. Hk'e te leh hk'u chiˇ leh, oˇ teˇ maˬ hk'a jawꞈ hk'aw doˆ leh, teˇ maˬ k'o hk'u chiˇ leh, oˇ hk'e te leh teˇ maˬ pawˇ hk'a jawꞈ pawˇ leh, oˇ hk'e te leh teˇ maˬ chiˇ leh, oˇ hk'e te k'oꞈ e ve yoˬ le. Oˇ hk'e te k'oꞈ e leh, oˇ aˉ hk'aw aˉ kaꞈ paˇ awˬ gaˬ leh, ngaˬ chi mvuhˇ naw ma k'awꞈ chiˇ nyi ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ chi chi hk'e ceh chi suh suh te leh le, hpuˉ ehˍ te leh chi suh suh te leh, oˇ hk'e te maw laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ oˇ ve hpuˉ ehˍ te leh oˇ hk'e te maw laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ nyi ma hpaˇ mawˇ, ngaˬ nyi ma hpaˇ mawˇ k'oˆ piˇ lawˬ le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'awꞈ chiˇ nyi a ma naꞈ nawˬ awˬ g'euˆ daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ le. Hk'e te yawˇ chi maˇ shu ca laˇ k'oˆ ma le, htawnˍ laˬ shaꞈ tiˉ liꞈ giˇ chehˇ mawˬ. Htawnˍ laˬ shaꞈ tiˉ liꞈ giˇ chehˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh, yawˇ chi htawnˍ laˬ shaꞈ oˇ ve liꞈ giˇ peuˬ leh nawˬ k'awꞈ chiˇ nyi ve maˇ mawˬ le, awˬ g'euˆ oˇ ve maˇ mawˬ. Oˇ hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'awꞈ le k'oˆ laˇ e le. Ngaˬ k'oˆ piˇ, nawˬ a sheh htaˇ maˇ nyi leh yoˬ, htawnˍ laˬ shaꞈ tiˉ liꞈ giˇ chehˇ leh maˇ mawˬ ve yoˬ, mehˉ oˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ te, awˬ g'euˆ ehˉ chi shehˆ k'oˆ leh, vawˇ lawˉ lawˉ ehˍ k'oˆ leh, awˬ g'euˆ baˆ ehˍ k'oˆ leh teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ oˇ ve baˆ ehˍ tawˆ la leh shaˍ te shaˍ iˍ shaˍ te shaˍ iˍ te leh, meuˍ diˍ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Meuˍ diˍ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ yoˬ. Meuˍ diˍ oˇ ve hpuˉ ehˍ leh, meuˍ diˍ ehˉ, meuˍ diˍ lonˉ oˇ ve awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ k'oˆ leh, aˉ poꞈ veuꞈ kaˇ kaꞈ hpuˉ ehˍ te leh veꞈ leh, laꞈ sheh, laꞈ sheh hk'e te leh, laˬ loˍ loˍ leh hk'e te leh huˉ a ve yoˬ le. Laꞈ sheh laˬ loˍ loˍ a leh huˉ a ve yoˬ le. Nawˬ meuˍ hk'oˆ nawˬ huˉ a leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve le, cuˉ awˬ nyi cuˉ awˬ nyi a ma le k'oˆ piˇ le. Ngaˬ nyi paˍ k'oˆ ve, ngaˬ nyi paˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le le. Nawˬ nyi Yeˍsuˆ yoˬ ehˍ k'oˆ laˇ le. Yeˍsuˆ yoˬ ehˍ k'oˆ leh ngaˬ nyi paˍ ngaˬ hiˉ nehˬ, ngaˬ nyi ma hpaˇ mawˇ ngaˬ nyi paˍ oˇ ve ngaˬ hiˉ nehˬ laꞈ sheh nyiˇ paˉ chi a leh, ngaˬ kaꞈ k'ai, ngaˬ kaꞈ k'ai k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ kuˬ k'o yawˇ kaꞈ kuˬ leh oˇ hk'e te leh, ngaˬ hk'a jawˬ kaꞈ uˉ k'oˍ pfuhˇ a ve yoˬ le. Hk'e te leh oˇ hk'e te kuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te kuˬ kaꞈ maˇ k'ai tcuh laˇ le. Ngaˬ hiˉ nehˬ g'a oˇ hk'e te kuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˬ deˬ lonˉ ve shaˍ te shaˍ, shaˍ te shaˍ maw, shaˍ te shaˍ maw leh, maw maw leh nawˉ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e ve yoˬ le. Yeˍsuˆ kaꞈ oˇ hk'e te laꞈ sheh hk'e te laꞈ loꞈ loꞈ a leh huˉ a leh, nawˉ hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuˬ hk'oˆ taˆ huˉ a leh nawˉ taˆ e ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ oˇ hk'e te taˆ e leh, hk'e te leh ngaˬ chi oˇ aˉ hk'awꞈ g'i k'oꞈ e ve yoˬ le. Nawˉ aˉ hk'awꞈ g'i k'oꞈ e leh, aˉ hk'awꞈ meh chaw chi ma ma chehˇ a yoˬ le. Chaw chi ma ma chehˇ leh aˉ hk'awꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, hk'awꞈ kaꞈ na kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e te leh nawˉ baˬ viˉ awˬ chehˇ ve meh cawˇ ma k'oˆ ve nawˉ hk'aˇ sheh ma, yawˇ hui ve hk'aˇ sheh ma ve meh cawˇ nawˉ ve, nawˉ ve maꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ oˇ, ngaˬ oˇ awˬ k'ai leh oˇ, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui oˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pehꞈ tiˉ taˇ te chehˇ mehˍ. Yeˍsuˆ yaꞈ la paˇ neˇ ve yoˬ lo mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ a oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ yaꞈ la paˇ neˇ law mehˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ nyi ma kuˬ leh law chehˇ a loˬ mehˍ k'oˆ piˇ leh, ngaˬ meh oˇ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve law le. A shu yawˇ hk'aˇ a loˍ taˇ pehꞈ taˇ te chehˇ loˬ mehˍ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te ca k'oˆ maˍ piˇ chehˇ leh, oˇ meh cawˇ ma k'oˆ ve oˇ ve, nawˉ baˬ viˉ awˬ chehˇ meh cawˇ ma nawˉ ve k'o hk'e k'oˆ laˇ le. Eˬ k'oˆ leh leh yawˇ hk'awꞈ lawˉ g'aꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'a chiˇ pehˍ paˇ myaꞈ leh hk'a chiˇ pehˍ paˇ myaꞈ oˇ ve gawˇ shaw hpfuhˇ a leh hk'awꞈ lawˉ g'aꞈ chehˇ yoˬ le yawˇ kaꞈ. Yawˇ k'oˆ ve, Eˬ k'oˆ laˇ le, Yeˍsuˆ kaꞈ hk'awꞈ htaˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ yaꞈ a tiˉ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yaꞈ a tiˉ k'oˆ chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ maˇ yaꞈ la k'oˆ leh yawˇ chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ oˇ hk'awꞈ lawˉ tiˉ g'aꞈ chehˇ a ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ nyi paˍ miˇ ma maˇ leh ngaˬ nyi paˍ caꞈ kawˉ miˇ ma ve ngaˬ geh laꞈ leh k'oˆ laˇ le. Hk'awꞈ le a viˉ oˬ k'oˆ laˇ le, ngaˬ kaꞈ nyi a k'oˆ laˇ le, ngaˬ chi shiˍ ngaˬ nyi ma ve, ngaˬ nyi paˍ miˇ ma ve htaꞈ shiˍ k'ai leh oˇ k'oˆ caˇ awˬ tawˇ e leh, nawˉ mvuhˇ naw ma chiˇ nyi piˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma chiˇ nyi piˇ ve, maˇ moˍ le, maˇ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ ca nyi ve, maˇ k'awꞈ mawˬ ngaˬ nyi paˍ miˇ ma shiˍ k'ai leh ca nyi ve, maˇ moˍ. Mvuhˇ naw ma nawˉ ehˍ ceh tiˉ mawˬ a ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma oˇ ve nawˉ ehˍ te mawˬ laˇ ve, oˇ hk'e te mawˬ laˇ leh, oˇ hk'e te mawˬ laˇ leh ngaˬ meh chiˇ ehˍ nawˇ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve a yaꞈ shawˉ 7 naˍ riˍ 20 gaˬ awˬ lawn le. 7 naˍ riˍ 20 naˍ hti gaˬ awˬ lawn ngaˬ nawˇ la htaˇ oˇ hk'e te mawˬ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ maˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ maˇ hk'ai ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ cawˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Dawˇ cawˇ ve chi teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hk'e te mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ chehˇ ve yaꞈ maˇ htaꞈ dawˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ k'o, sho ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o naˉ ne le. Oˇ hk'e ve chaw k'o, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu chehˇ a loˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ lehˬ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ yaꞈ maˇ mawˬ hk'e le, nawˬ moˍ diˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ yoˬ law le. Ngaˬ mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu loˬ le. A shu yawˇ hk'aˇ a loˍ taˇ pehˍ tiˉ taˇ chi chehˇ loˬ le. Maˇ daꞈ maˇ na ve tiˉ taˇ ca g'awˆ keu chehˇ loˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ lawˬ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw maˇ daꞈ maˇ chiˇ ve taˇ g'awˆ keu, taˇ dawˇ keu, taˇ caˇ keu loˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a mawˬ teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o, ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ pyaˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ, g'a veꞈ g'a deh ve chi kaꞈ, g'a yehˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw g'a caˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve kaꞈ, leˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi htaꞈ leˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te g'a ve, ngaˬ te g'a ve ngaˬ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ, chi hk'e k'oˆ paˍ chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ heˆ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le caꞈ laˇ taw laˇ chehˇ ve, feˉ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, ngaˆ ehˉ hpaˆ ehˉ teˇ hpaˍ kehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ le. Ngaˆ ehˉ hpaˆ ehˉ lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh ceh tiˉ taˇ k'ai, taˇ k'ai leh taˇ te chehˇ loˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu shiˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a ve k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ maˇ piˇ sheˍ htaˇ, Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ maˇ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve tawꞈ la kuˉ hawˉ lo ngaˬ g'a zuhꞈ leh g'aˇ g'a jehˇ taˉ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ g'a meh laˇ hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ yaꞈ te yaꞈ kuˉ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, DOH teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ puiˉ yaw maˇ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'a kuˇ hk'a yaw tuˬ teˇ ceuˬ le le, Awˬ ha hpu dawˇ pawꞈ laˇ leh, Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh la, yaw tcuh laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ ve DOH htaꞈ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, yawˇ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ g'a tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh law ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ lehˬ puiˉ jaˇ cheꞈ jaˇ leh te ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ Awˬ ha hpu beˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkawehˇ k'oˆ g'a kaꞈ teˇ hkawehˇ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chi hk'e maˇ te k'o lehˬ, teˇ nyi k'o awˬ yanˇ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te g'a dawˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ teˇ hkawehˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkawehˇ hk'e te leh k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, k'o yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ mehˍ le. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ eˍ ve 1 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ eˍ ve 1 maˬ, ka naˆ ehˉ 23, ka naˆ ehˉ 23. Yawˇ k'oˆ ve, Nyi loˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu la, yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htawˇ le, ngaˬ hui chaw k'awˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, liꞈ daw awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ daw le le, laiˉ chi daw gaˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ liꞈ daw awˬ hk'aw lo bawꞈ keu taˍ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ daw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bawꞈ keu taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ paw la tuˬ ve awˬ nyi bawꞈ keu taˍ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ haˉ chi chi geh paw la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ dawˇ pawꞈ piˇ leh bawꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ le le teˇ mehˆ le le teꞈ ve tawˇ hkawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve hk'e le chehˇ shonˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui taˇ shuˉ cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu leh suh ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ leh, nawˬ ve mawꞈ k'aw chi k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o lehˬ, nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ Yeˍsuˆ chi htaꞈ maˇ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Awˬ pa ve yehˬ lo k'ai maˇ gaˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14 leh ka naˆ-ehˉ 1 maˬ taˍ leh g'awˬ k'ai g'awˬ nyi nyi le. Ngaˬ maˇ g'awˬ chehˇ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ loˬ ce. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ loˬ ce le. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ ce, ngaˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ loˬ ce k'oˆ maˬ le. G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ kaꞈ yonˍ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ loˬ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le, k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ le, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ te leh awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui te g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui naˍ baˬ teˇ leh yonˍ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peꞈ g'a teh ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ meh ve chi lehˬ, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ chi awˬ meh chi ve Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chi ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve htaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ ce le, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ ce le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ loˬ ce k'oˆ maˬ le. Taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ loˬ ce, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ, yawˇ htaꞈ kaꞈ yonˍ loˬ ce le. Hk'e te k'o, ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve, ka naˆ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Htoˉmaꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ ce, nawˬ hk'aˬ lo k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ lo yawˇ taˇ k'oꞈ-e tuˬ awˬ lawn Htoˉmaꞈ htaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Htoˉmaꞈ yawˇ na nyi ve yoˬ ce le. Jawˇmawˇ nawˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai kuiˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e leh nawˬ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu-e ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo peuˬ-e tuˬ awˬ lawn, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a leh, Htoˉmaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ nawˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ce le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui hk'e te leh, naˍ baˬ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ ce. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o le, teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo ga maˇ hpehꞈ ce k'oˆ maˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ miˉ kaꞈ hpehꞈ ve, yehˬ miˉ shawˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ chi htaꞈ maˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai maˇ gaˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ. Yeˍsuˆ aꞈ maˇ cuˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai maˇ gaˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ leh chaw yaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, oˇ laˇ hk'aw te ve nyi shu daꞈ la teˇ hpaˍ laˇ hk'aw te ve, awˬ ha hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ te g'a ve le, neˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ te g'a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e te te g'a kehˉ, oˇ ve te g'a k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e taw te g'a tuˬ le le. Awˬ ha awˬ ha awˬ laˬ laˬ awˬ ha kaꞈ te g'a ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce le. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, Kaˍ naˆ ehˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi piˇ ve le. Jawˇmawˇ-oˬ ce le, ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa a ciˉ mawˬ cawˬ laˇ-oˆ ce le. Ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa a ciˉ mawˬ cawˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi hk'aˆ suh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htuˇ maꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh Awˬ pa htaꞈ a ciˉ mawˬ laˇ-oˆ k'oˆ ve le ce le. Ngaˬ nawˬ hui geh chi maw maw chehˇ peuˬ kaꞈ maˇ shiˍ laˇ, ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve laˇ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, choˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teˇ ha hpehꞈ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ chaw yaˇ maˇ hpehꞈ leh, yawˇ chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ, chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon yawˇ maˇ hk'aˆ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ poˬ kiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ leh chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ le. Chaw yaˇ geh ca paw la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ shawˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ, hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ, yonˍ loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ hpehꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ ve G'uiˬsha lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, G'uiˬsha maˇ hpehꞈ leh, yawˇ hui awˬ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu laˇ maˇ g'a le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh taˉ leh 40 nyi, 40 haˉ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ taˉ leh, awˬ teꞈ teꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'oꞈ-e. Chi teˇ hkui gaˬ kaꞈ, aˉ nyi leh yaꞈ nyi chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ shaˉ g'awˬ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ pa taw leh le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi k'o ngaˬ hui ve awˬ to suh k'ai kaꞈ ngaˬ hui ve co ha chi maˇ suh lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve, maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh hk'aˬ hk'e taw, paw sha leh hk'aˬ hk'e taw, G'uiˬsha g'aꞈ ca leh hk'aˬ hk'e te te chehˇ kaꞈ te chehˇ loˬ le. Teˇ nyi k'o, nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a le. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'a chi suhˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ ve video ehˉ chi htaꞈ nyi laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.